Нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны ма иу хъӕлдзӕг ныв. Йӕ архайӕг та ссис нӕ республикӕйы сгуыхт артист Хъӕбӕлоты Руслан. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй ныртӕккӕ йӕ куысты фӕдыл ис дагестайнаг горӕт Избербашы. Ацы ран та, куыд ӕй зонут, афтӕмӕй йӕ фӕлмӕн уылӕнтӕ зӕххыл тауы Хъаспийы денджыз. Нӕ артисты зӕрдӕ сӕм афтӕ бахъазыд, ӕмӕ йӕхи нал баурӕдта, ӕд официалон уӕлӕдарӕс доны балӕууыд. Раст зӕгъгӕйӕ, фыццагӕй куы федтам, уӕд нӕм афтӕ фӕкаст, ӕмӕ монтажгонд кадртӕ сты. Фӕлӕ Русланӕн йӕхиимӕ куы аныхас кодтам, уӕд басаст, ӕцӕгӕйдӕр донмӕ ӕд галстук кӕй багӕпп кодта, ууыл. Уӕвгӕ, ӕрмӕст ныххуылыдз уӕвыны тыххӕй дзы нӕ бараст. Акодта дзы, адӕм кӕй зонынц, Муслим Магомаевы уыцы зындгонддӕр зарджытӕй иу. Ныртӕккӕ йӕ фехъусдзыстут. Фӕлӕ йӕ куы нӕ фехъуыстаиккат, уӕддӕр цас зын базонӕн уыдис, иугӕр Руслан денджызы уылӕнты астӕу лӕууы, уӕд. Море вернулось говором чаек, Песней прибоя, Рассвет пробудив, Сердце как друга море встречает, Сердце как песня летит из груди. О, море, море, преданным скалам Ты ненадолго подаришь прибой. Море, возьми меня, дали, дали, парусом малым вместе с собой, с собой, с собой возьми с собой.